Dai ragazzi, no, no, veloci! Dai! Hai bisogno di bandiera giallo-rossa?